Үтүө күн буолуохтун, күндү көрөөччүлэрим. Дьэ бу 2020 сыл атырдьах ыйа бүтүүтэ бу Саха сиригэр ойуур баһаара бөҕөтө, ковид ыарыы баар, араас ити суол быһылааннара буолаллар, өлүүлээх-өтүүлээх. Ити барыта биир силистээх, биир мутуктаах. Бу ковид ыарыы, массыына саахаллара, киһи өлүүлээх саахаллар уонна ойуур баһаардара. Бу барыта иччилэр кыыһырдахтарына тахсар. Бу сири иччилэр халайан олороллор. Ити саха итэҕэлиттэн даҕаны көстөр, саха тыаҕа киирдэҕинэ Байанайтан көрдөһөр, айыылартан булбатах. Эбэҕэ балыктыы киирдэҕинэ эбэ иччиттэн көрдөһөр, Байанайтан булбатах. Алааска оттуу киирдэҕинэ саха алаас иччиттэн көрдөһөр, айыылартан булбатах, хаар айыылартан булбатах. Өтөххө хонор буоллаҕына саха өтөх иччититтэн көрдөһөр, хоннор диэн. Таҥараттан көрдөспөт, аар айыылартан көрдөспөт. Тоҕо иннигий? Бу сири иччилэр баһылаан олороллор. Айыылар күнү күн иччитин бас билэллэр, Үрүҥ Аар Тойон галактика иччилэрин салайар. Оттон бу сиргэ иччилэр хаһаайыттар барытыгар. Син биир бу киһи бэйэтин дьиэтин бэйэтэ бас билэрин курдук ким эрэ хоноору гыннаҕына бу дьиэ хаһаайынын кытта кэпсэтиэхтээх. Киниттэн көҥүллэтиэхтээх. Ханнык даҕаны ол главаттан дуу, губернатортан дуу көҥүллэппэт. Ол аата таҥараттан, айыылартан көрдөспөт. Чуолаан бу хаһаайыттан көрдөһөр иччиттэн. Ол иһин биһи иччилэргэ махтаныахтаахпыт. Аны туран иччилэр тоҕо кыыһыралларый? Иччилэр дьон махталынан аһыыллар. Атын астара суох. Ол иһин ити омук барыта итэҕэллээх, омук барыта үҥэр. Үҥпэт омук суох. Мусульманнар үҥэллэр түҥ былыргаттан. Индиялар үҥэллэр, буддистар үҥэллэр, христианнар үҥэллэр. Ол иннинээҕи итэҕэллэр язычниктар бары үҥэллэр этэ. Хаамай кырата 30 мүнүүтэ, 40 мүнүүтэ. Бу үҥүү диэн тугуй? Бу үҥүү диэн ити үөһэ күүстэргэ махтаныы оччоҕуна киһи үрдүкү чакралара тыгаллар. Ол тыктахтарына ыраас энергия таххар, табыллыы, дьол энергията тахсар киһиттэн иччилэргэ махтаннаҕына эбэтэр айыыларга махтаннаҕына. Бу чакра энергиятынан дьэ иччилэр аһыыллар. Киһи уокка иэстээх махтанар буолла төбөтө ыалдьар, давление, инсульт. Салгыҥҥа иэстээх буоллаҕына махтанар буоллаҕына бу сүрэҕэ ыалдьар, түөһэ ыалдьар. Сиргэ махтаммат буоллаҕына ис органнара ыалдьаллар. Ууга махтаммат буоллаҕына уу киэнэ бу сүһүөхтэр. Ол иһин ити уҥар омуктар биһигиттэн быдан доруобайдар. Мусульманнарга алтуоннаах дьоннор биригээдэҕэ үлэлииллэр. 12 чаас өрөбүлэ суох. Ыйдаан, ылыллаан. Ол иһин итэҕэл омукка барытыгар баар, итэҕэлэ суох омук диэн суох. Хахалар буоллаҕына ити махталларын кигинэн ылыыллар этэ күҥҥэ 4-5 чаас. Киһи кырата түөрдэн мүнүүтэ иччилэргэ, айыыларга махтанар буоллаҕына, кини хаһан даҕаны ковид ыарыытынан ыалдьыбат. Бэйэтэ да ыалдьыбат, оҕолоро сиэннэрэ ыалдьыбаттар. Хаһан да кини оҕолоругар бэйэтигэр суол быһылаана буолбат, массыына баарыта үөскээбэт уонна кини нэһилиэгэр улахан баһаар буолбат. Киһи холобур биир чаас иччилэргэ үҥэр, айыыларга үҥэр буоллаҕына, иччилэр айыылар наһаа ытыктыыллар оннук киһини. Кини дойдутугар баһаар тахсыбат, ойуур баһаара. Ол иһин ити барыта силиһэ-мутуга итэҕэлбититтэн таххар. Чуолкайдаатахха итэҕэлбит сүппүтүттэн таххар. Ол иһин дьэ бу биһиги төттөрү итэҕэлбитигэр киириэхтээхпит. Уонна быһылаан барыта ити сахалыы эттэххэ Ойуун баайыллан диэн этэр саха. Ол бу быһылааҥҥа түбэстэҕинэ, муннаҕына, харчыны сүтэрдэҕинэ барыта ити өйүн баайыллан диэн. Тоҕо киһи өйө баайылларый? Ити кармата кэлэр. Кини салгыҥҥа махтаммат буолан, күҥҥэ махтаммат буолан айыыһыта накаастыыр. Өйүн баайан кэбиһэр. Оччо киһи туора быһылааҥҥа түбэһэр. Киһи ити курдук махтана сылдьыахтаах. Хайдах махтанабыт? Бар-суох харысхалбыт ковидтан, ол-бу быһылаантан, аварияттан, ойуур баһаарыттан ити итэҕэлбит буолар. Махтанарбыт буолар. Кырата түөрт да мүнүүтэ махтаныахтаахпыт. Ону Мин бэйэм ньымабынан маннык гынабын сарсыарда турдахпына уунан-тараанан баран тахсаммын болбуорум иһигэр хаамабын төттөрү-таары. Ол хаама сылдьаммын дьэ этэбин, испэр испэр хаҥарабын. Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал. Эттэтэ этэбин. Аал уокка махтал, махтал, таптал, эттэтэ. Үрүҥ күҥҥэ махтал, махтал, таптал, эттэтэ этэбин. Үрүҥ Аар Тойоҥҥо махтал, махтал, таптал, эттэтэ. Улуу Киһилээххэ махтал, махтал, таптал, эттэтэ этэбин. Улуу Муустаах Байҕалга махтал, махтал, таптал, эттэтэ хатылыыбын. Баай Байанайга махтал, махтал, таптал, эттэтэ хатылыыбын уонна Айбыт Айыыка махтал, махтал, таптал, эттэтэ этэбин. Дьэ быһа холуйан түөрт мүнүүтэ ааһар. Ону мин эмиэ эттэтэ хатылыыбын. Бу эппиппин барыта эттэтэ, оччоҕуна чаас аҥаара курдук тахсар. Ол тухары дьэ төттөрү-таары хаама сылдьабын. Бу олбуорум миэнэ уһун, мин эттэтэ төттөрү-таары баран кэллэхпинэ, дьэ быһа холуйан балтараа километр хаамабын уонна ити чаас аҥаара махтанабын. Чаас аҥаара таҕыста. Хантан өссө бу чаас аҥаарын ылабын диир буоллахха, зарядкалыы тураммын эмиэ махтанабын. Салгын тыал иччитигэр махтал диэн эттэтэ этэбин. Уу былыт иччитигэр махтал эттэтэ этэбин. Күн от иччитигэр махтал эттэтэ. Сир-дойду иччитигэр махтал. Дьиэ тиэргэн иччитигэр махтал, Улуу Туймаадаҕа махтал, Чочумурааҥҥа махтал, Улуу кырдьаҕастарга махтал, сүдү өбүгэлэргэ махтал. Барыта эһэттэриитэ хатылыыбын, эрээккэлии тураммын оччо быһа холуйан ити үс мүнүүтэ ааһар, үс-түөрт мүнүүтэ. Онтугун эмиэ барытын хаттаан эттэтэ хатылыыбын. Оччоҕуна чаас курдук таххар. Чаас курдук таҕыстаҕына киһи наһаа чэпчээн хаалар уонна дьэ ити оҕолоргун, сиэннэргин ковидтан көмүскүүгүн. Бу тоҕо итэҕэл оруоллаах диэтэххэ, чуолаан языческай итэҕэл саамай көмөлөһөр эбит, кэтээн көрдөххө. Холобура, саамай элбэхтик ити атеистар өлөллөр ковидтан. Кытайдар өлөллөр, Европалар уонна США-лар. Үҥпэт омуктар. Үҥэр омуктарга өлүү-сүтүү быдан кыра, холобура, ити Индияҕа олох кыра. Мусульманнар, христианнар иһин өлөллөр. Оттон иччилэргэ үҥэр омуктар олох өлбөттөр. Холобура, ити Вьетнам ыллахха 94 мөлүйүөн киһи өлбүттэрэ баара-суоҕа отучча киһи дииллэр. Бу 30 киһи диэн 94 мөлүйүөҥҥэ сүрдээх аҕыйах. Бу биһиэхэ республикаҕа мөлүйүөнтэн кыра киһиэхэ 60 киһи барда быһыылаах ковидтаан. Вьетнамҥа тэҥнээтэххэ бу 94 мөлүйүөн киһиэхэ ол 100 мөлүйүөн буолла. Баар-суох 30 киһи ковидтаан барбыта диэн олох кыра. Ол иһин язычниктар олох ыалдьыбаттар эбит диэххэ сөп. Ол иһин биһи итэҕэлбит языческай, ыччаларга түөрт мүнүүтэ махтанар буоллахпытына ким даҕаны өлүү өлүө сүтүө суоҕа. Уонна өйдөөн көрдөххө ити сүнньүнэн атеистар өлөллөр. Быраастар өлөллөр, наука дьонноро өлөллөр уонна ити мин бэйэм билэр дьоммун көрдөхпүнэ олох атеист дьоннор, материалист дьоннор сүрдээҕин күүскэ оҕустараллар эбит. Ол иһин бука диэн бу ковидтан, быһылаантан, саахалтан, аварияттан, ойуур баһаарыттан туохтан барытыттан көмүскэниэххит көмүскэниэххитин баҕарар буоллаххытына бука диэн үҥүҥ, махтаныҥ. Тугу да көрдөһүмэҥ. Көрдөстөххүтүнэ араас энергия таххабат, киһи махтаныахтаах эрэ.